Abahlali baseKoffiefontein eFreystata bathi balindele iinkonzo ezingundoqo kwintetho kaMongameli, iinkonzo zema ngxi kulengingqi ngonyaka ka-2018 ngenxa yoqhankqalazo olwalukhathswa ludushe abahlali bekhalazela intswelangqesho neenkonzo ezingundoqo. Lengingqi yayisaziwa kakhulu ngomgodi wayo wedayimani, kodwa ngoku iinkonzo zimengxi nenani lentswelangqesho liphezulu. Abahlali baseDonkerhoek sekuphele iminyaka emibini bengenamanzi. Usana 14 neminyaka eyi-32 budala nongumama kubantwana abathathu, yena uthi konke ukucelayo yindlu. Kwam 2016 eInkonzo. Oko ndandihlala apha susela ngo-2006, ndinabantwana abathathu, sifuna ukwakhelwa izindlu siqeshwe. Abafundi bahamba umgama omde ukuze bayokufikelela esikolweni. Abahlali batsala nzima nakwiinkonzo zezempilo. We are young people that sits in the location. We are young people that we have been educated. We come from schools, but still there is no job. Unemployed and houses. Look at our houses here. It's not very good. When it rains, the water storms in our houses. The roads and houses and jobs, because the people of here, they are working at the farms. Abahlali babongoza umasipala leTsemenge kubeni aphucule iinkonzo.